Национ телеуынады комкоммӕ эфиры программӕ ахӕм хабӕртты студийы Брытъиаты Феликс райдайӕм уӕдӕ. Цӕгат Ирыстоны полицейӕгтӕ фыдракӕндон ныххылды кӕй азымджын кӕнынц, уый ӕрцахстой. Цау ӕрцыд Дзӕуджыхъӕуы хи хӕдзӕрттӕй иуы. Ӕбӕрӕг адӕймаг хӕцӕнгарз ифтыгъдӕй бабырст хӕдзары фыццаг уӕладзыгмӕ. Уыцы рӕстӕг уым уыдысты дыууӕ ӕнахъом сывӕллоны сӕ фыды фыдимӕ. Уымӕн фыдгӕнӕг йӕ сӕр фӕцӕф кодта, уӕдмӕ сабитӕ та лидзынмӕ фесты. Закъонхалӕджы фӕндыд, цӕмӕй йын хӕдзары хицау йӕ мулк иууылдӕр радта, фӕлӕ йын дзы ницы рауад. Полицӕйы хайадмӕ фӕхабар кодтой фыдбылызы тыххӕй. Барадхъахъхъӕнджытӕ бынатмӕ фӕтагъд кодтой. Куы сӕ федта фыдгӕнӕг, уӕд лидзынмӕ фӕци. Хъавыд балкъонӕй агӕпп кӕнын, фӕлӕ йӕ полицӕйӕгтӕ ӕрцахстой. Уыдонӕн дӕр хъавыд ныхкъуырд раттын. Руад хӕцӕнгарзӕй ӕхстытӕ, фӕлӕ дзы хъыгдард ничи баййӕфта. Закъонхалӕг разынд Алагиры районы дыууын иу аздзыд цӕрӕг. Ныртӕккӕ йӕ ныхмӕ байгом кодтам уголовон хъуыддаг Уӕрӕсейы Уголовон кодексы 161 ӕмӕ 380 статьятӕм гӕсгӕ. Центр «Мой бизнес» байгом уыдзӕн Дзӕуджыхъӕуы. Ныртӕккӕ дзы фӕуд кӕнынц фӕстаг куыстытӕ. Куыд цӕуынц, уый сбӕрӕг кодта Цӕгат Ирыстоны экономикон райрӕзты министр Томайты Хъазыбег. Бӕрнон кусджыты кусджытимӕ уый федта ног бӕстыхайы ӕмӕ цы кусӕнгӕрзтӕ ифтонггонд у, уый. Арӕзтадон куыстытӕ дзы кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Гидроизоляци ӕмӕ хъармгӕнӕн фарстатӕ дзы аиуварс кодтой. Кусӕн бынӕттӕ дзы сцӕттӕ кодтой. Уыдзӕн дзы конференциты зал ӕмӕ бирӕвӕрсыг центр нырыккон техникӕимӕ. Томайты Хъазбег куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ацы ран амалхъом адӕймӕгтӕн ӕппӕт лӕггӕдтӕ кӕнынӕй уӕлдай ма фадат уыдзӕн республикӕйы районтимӕ бастдзинад дарын. Уый пайда уыдзӕн ӕмгуыстады фарстатыл архайынӕн. Профилон министрады разамонӕг бабар кодта куыстытӕ къуырийы кӕронмӕ сӕххӕст кӕнын. Уӕ зӕрдыл ныр кӕндзыстӕм центртӕ «Мой бизнес», зӕгъгӕ, Уӕрӕсейы аразынц чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалхъомадӕн ӕххуысы национ проекты фӕлгӕты. Ныртӕккӕ фӕндзайӕ фылдӕр сты. 2024 азмӕ сын фӕнд кӕнынц сӕ нымӕц фӕфылдӕр кӕнын. Сӕйраг хӕс у амалхъомады райрӕзты ӕппӕт фӕрӕзтӕй уыцы иу ран пайда кӕнын. Афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны иу ран кусынц амалхъомадӕн ӕххуысы фонд ныр «Мой бизнес» чи уыдзӕн, уый. Кредиттӕ дӕттыны фонд, республикӕйы инвестицион рӕзты куыстуат ӕмӕ амалхъом адӕмы бартӕ хъахъхъӕнӕджы исӕнуат. 32 000 бинонтӕй фылдӕр райстой мадӕлты капитал Цӕгат Ирыстоны. Сертификатӕй фылдӕр спайда кодтой цӕрӕнбынаты уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнынмӕ. Ӕдӕппӕтӕй 19 570 бинонтӕ. Рахай сын кодтой 7 миллиард 700 милуан сомы. Уыимӕ ма цӕрӕнуат ӕфстау чи балхӕдта, уыдон сӕ хӕс бафыстой 4 миллиард 500 милуан сомӕн. 1652 бинонтӕ мадӕлты капиталӕй спайда кодтой сывӕллӕтты ахуырадӕн 110 милуан 500 мин сомы. 2018 азӕй фӕстӕмӕ сывӕллон кӕмӕн райгуырд ӕмӕ фӕкӕсын кӕмӕ хъӕуы, уыцы бинонтӕн фадат ис, цӕмӕй сын мадӕлты капиталӕй ӕрвылмӕй рахай кӕнынц ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Ахӕм хуызы сертификатӕй спайда кодтой 358 бинонтӕ. Ӕдӕппӕтӕй 29 милуан сомӕн. Бафтаудзыстӕм ма уый, мадӕлты капиталы бӕрц 2007 азы уыд 250 мин сомы, ныртӕккӕ у 453 мин сомы. 2002 азы суыдзӕн 466 мин 617 сомы. Цӕгат Кавказы энергийы куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй электрон тыхы цӕттӕдзинад зымӕджы уавӕрты кусынмӕ ӕмбӕлгӕ уагыл ис. 2010-2020 рӕстӕгмӕ куысты цӕттӕдзинады паспорт филиал Цӕгат Кавказы энергийы разамонӕг Таболты Алыксандрӕн снысан кодта электрон тыхты хӕдзарады объекты цалцӕг ӕмӕ рацарӕзты департаменты разамонӕг Харебаты Олег. Уый куыд бафиппайдта, афтӕмӕй цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ баххӕст кодтой пъланмӕ гӕсгӕ. Сӕйрагдӕр у, цӕмӕй цӕрджытӕм электрон тых цӕуа ӕнӕкъуылымпыйӕ. Цӕгат Кавказы энерго зымӕгон рӕстӕгмӕ цӕттӕ кӕй у, уый къухы бафтыд специалисттӕ сӕ куыст бӕстонӕй кӕй баххӕст кодтой, уый руаджы. Арӕзтадон ӕмӕ техникон куыстытӕ специалисттӕ бакодтой 76 центры. Ныссыгъдӕг кодтой электрон тыхты линитӕ 28 гектары фӕзуатыл. Ногӕй баивтой телтӕ. Ӕдӕппӕтӕй 222 километры. Оперативон цалцӕггӕнӕн къорд ифтонггонд у ӕппӕт хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй дӕр. Мобилон къорды ис фараст специалисты ӕмӕ сӕрмагонд техникӕйы цыппар иуӕджы. Ӕвӕстиаты цаутӕн снысан кодтой 17 къорды. Ӕдӕппӕтӕй 135 адӕймаджы ӕмӕ сӕрмагонд техникӕйы 32 иуӕджы. Англисаг ӕвзаг ног методикӕмӕ, ног методикӕмӕ гӕсгӕ ахӕм фадат дӕтты Дзӕуджыхъӕуы фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтӕ ахуыр кӕныны центр. Сывӕллӕттӕн ӕрхъуыды кӕнынц ног ӕмӕ цымыдисаг фӕрӕзтӕ ӕвзӕгтӕ ахуыр кӕнынӕн, саразынц сын дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ. Иу ахӕм ацы Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты физикон-техникон факультеты. Куыд, уый тыххӕй нын бӕлвырддӕр радзурдзӕн не сфӕлдыстадон къорд. Урок хъуамӕ цымыдисаг уа, цӕмӕй йӕ адӕймаг йӕ зӕрдыл бадара. Уый у ахуыргӕнджыты сӕйраг хӕслӕвӕрд. Ууыл кусынц ӕмӕ сӕ фӕлтӕрддзинад бӕрзонддӕр кӕнынц. Сарӕзтой сын сӕрмагонд лекци. Ам ацыдысты пайдайаг ахуыртӕ. Сӕ ног зонындзинӕдтӕй та спайда кӕндзысты сывӕллӕтты ахуыр кӕнгӕйӕ. Мы услышали лекцию. Байхъуыстам ног технологиты тыххӕй лекцимӕ. Пайда дзы кӕнынц ӕгас дунейы. Нӕхи цӕстӕй федтам продукт. Растдӕр зӕгъгӕйӕ та, ног технологитӕ хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ кӕй ӕвдисынц. Нӕ скъолаты 15-16 аздзыд ахуырдзаутӕ ацы центрмӕ чи цӕуы, уыдон равдыстой иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Ӕвзӕгтӕ сахуыр кӕнынӕн сабитӕ ныр хъуыды кӕнынц ног мадзӕлттӕ ӕмӕ фӕрӕзтӕ, ӕрбахонынц фӕлтӕрдджын специалистты. Иу ахӕм дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ ацыдысты Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты физикон-техникон факультеты. Во время обучения в нашем... Ахуырты рӕстӕг нӕ сывӕллӕттӕ дзурынц ӕрмӕстдӕр цалдӕр минуты. Уымӕн ӕмӕ алкӕй дӕр хъӕуы ӕрфӕрсын, алы сывӕллонмӕ дӕр хъӕуы ӕргом аздахын. Уымӕ ма бафтау ног ӕрмӕг. Сабитӕн практикӕйӕн рӕстӕг нал вӕййы. Ӕвзагӕй хъӕуы пайда кӕнын, хъусын, ӕмбарын уый иу у, ныхас кӕнын, Дӕ хъуыдытӕ зӕгъын та бынтон ӕндӕр хъуыддаг у. Мах дӕр ахуыргӕнджыты ууыл разӕнгард кӕнӕм, цӕмӕй сывӕллӕттӕ нӕ урокты фылдӕр ныхас кӕной. Сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ цӕуы. Сӕйраг хицӕндзинад хуымӕтӕг скъолайӕ уый мидӕг ис, ӕмӕ дзы ахуыртӕ цӕуынц англисаг ӕвзагыл. Видеобастдзинады фӕрцы ныхас кӕнынц се мгӕрттимӕ, ома англисаг ӕвзаг мадӕлон кӕмӕн у, уыдонимӕ. Уымӕй уӕлдай архайынц конкурсты ӕмӕ викторинӕты. Конечно, сильно отличается от Ам бынтон ӕндӕр хуызӕн у. Амӕй размӕ дзы уыд эксперт, ссыд Мальтӕйӕ. Уый дӕр немӕ ныхас кодта англисаг ӕвзагыл. Дӕ алфамбылай, дӕ алыварс ӕппынӕдзух иу ӕвзагыл куы дзурой, уӕд ыл сахуыр уӕвын ӕмӕ йӕ бахъуыды кӕнын вӕййы ӕнцондӕр. Мальтӕйы ахуыргӕнӕг сарӕзта дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Сывӕллӕттӕ кусынц раст ныхасы хъӕдыл. Лекцитӕ цӕуынц хъазты хуызы. Лингвистты хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕрмӕг афтӕмӕй ӕнцондӕр ӕмбарӕн у. Ныртӕккӕ англисаг ӕвзаг нымад у дунейы адӕмыхӕттыты иугӕнӕг ӕвзагыл. Йӕ зонын диссаг нал у, фӕлӕ у хъӕугӕ. Хорз ӕй чи зоны, уымӕн фидӕны йӕ авналӕнтӕ парахатдӕр кӕнынц. Гогаты Марат, Брытъиаты Феликс, Дзапарты Георгий, Тебиаты Аслан. Ахӕм хабӕрттӕ. Ӕхснырсӕг ӕмӕ хуыфӕджы низтӕ Цӕгат Ирыстоны нӕ парахат сты. Гриппы фыццаг миниуджытӕ йӕхиуыл чи банкъардта, уыдоны нымӕц дӕр хӕрзчысыл у. Эпидемиологон уавӕр республикӕйы у 6,35 сӕдӕйӕм хай проценты. Дзӕуджыхъӕуы 16,8 хай проценты. Дохтыртӕм ӕххуысмӕ ӕрбацыдысты 2500 адӕймаджы. Рынчындоны хи чи дзӕбӕх кӕны, уыдоны нымӕц республикӕйы у 59 адӕймаджы. Уазӕлтты фӕрынчын уӕвын ӕнцондӕр у. Уыимӕ ӕхснырсӕджы кӕнӕ гриппы фыццаг миниуджытӕ йӕхиуыл чи банкъара, уый хъуамӕ ӕнӕмӕнг бацагура дохтырты ххуыс. Фӕнысан кӕндзыстӕм уыимӕ Цӕгат Ирыстоны фӕлхасгӕнджыты барты хъахъхъӕнӕг управленийы кусы комкоммӕ бастдзинады телефон. Уагдоны кусджытӕ бӕлвырдӕй радзурдзысты гриппӕй хи куыд бахъахъхъӕнын хъӕуы, уый. Ныр уын цыбырӕй радзурдзыстӕм республикӕйы ногӕй цы рцыд, уый тыххӕй. Боны информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам сӕ цымыдисагдӕртӕй иу цалдӕр Уазиты Зӕлинӕйӕн ныхасы бар. Ӕрыдоны районы пъӕлицӕйы кусджытӕ сбӕрӕг кодтой давды цау. Пъӕлицӕйы хайадмӕ ӕххуысагур ӕрбацыд электрон бастдзинады куыстуаты инженер. Куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй ӕбӕрӕг адӕм бастдзинады линитӕ фӕкъахыргӕнгӕйӕ адавтой ӕрхуыйӕ конд кабель. Йӕ дӕргъ 35 метры. Ӕдӕппӕтӕй куыстуатӕн зиан ӕрхаста 100 000 сомы бӕрц. Пъӕлицӕйы кусджытӕ суткӕйы ӕмгъуыдмӕ ацы цауы фӕдыл ӕрцахстой, дызӕрдыг кӕуыл кӕнынц, ахӕм 34 ӕмӕ 26 аздзыд дыууӕ нӕлгоймаджы. Уыдон сӕ аххосыл басастысты. Куыд сбӕрӕг, афтӕмӕй ӕрыгон адӕм ӕрхуыйӕ конд кабель адавтой. Уый фӕстӕ йӕ Ӕрыдоны ӕдзӕллаг бынӕттӕй иуы басыгътой, цӕмӕй йӕ резинӕйӕ фӕхицӕн уа ӕрхуы. Фыдгӕнджыты барахъахъхъӕнджытӕ ӕрцахстой, ӕрхуы сӕрмагонд бынаты куыд уӕй кодтой, афтӕмӕй. Ацы цауы фӕдыл слестгӕнджытӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Гӕнӕн ис ӕмӕ закъонхалджытӕ ахӕстоны фӕбадой фондз азы. Осторожно, мошенники, зӕгъгӕ, профилактикон акци сарӕзтой Кировы районы паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ. Йӕ сӕйраг нысан баст уыд карджын адӕмы цӕстфӕлдахджыты гӕдымитӕй бахъахъхъӕнынимӕ. Акцийы фӕлгӕты инспектортӕ цӕрджытимӕ кодтой профилактикон ныхас. Адӕм бирӕгӕйттӕй кӕм ӕмбырд кӕнынц, уым байуӕрстой информацион сыфтӕ. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой карджын адӕммӕ, уымӕн ӕмӕ уыдон арӕхдӕр бахауынц фыдгӕнджыты азары. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ фӕсидтысты фӕсивӕдмӕ, цӕмӕй ацӕргӕ адӕмимӕ кӕной ацы хъуыддаджы тыххӕй ныхас, бамбарын сын кӕной цӕстфӕлдахджытӕй хи куыд бахъахъхъӕной, уый. 2010 азы фараст мӕйы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ ВТБ банчы цӕгатирыстойнаг хайады куысты хцайы змӕлд схӕццӕ 9 миллиард ӕмӕ 300 милуан соммӕ. Хуымӕтӕг адӕм ӕмӕ юридикон бӕрнондзинад кӕмӕ ис, уыцы кусӕндӕтты ӕхцайы бӕрц у 7 миллиард ӕмӕ 500 милуан сомы. Кредитон ӕхцайы хуызы радтой 5 миллиард сомы бӕрц. Ипотекӕ та январӕй сентябрьмӕ сырӕзт 10% онг, ома 2 миллиард сомы. Кредитон картӕтӕ та радтой 481 милуан сомы бӕрц. Ӕмткӕй райсгӕйӕ цӕрджытӕн хаццоны ӕхцайы фӕрӕзтӕ радтой 1 миллиард ӕмӕ 600 милуан сомы. ВТБ банкы цӕгатирыстойнаг хайады минӕвар Дзгойты Зауырбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, банк регионы куыстуӕттӕн ӕнтыстджынӕй ӕххуыс кӕны. Уый республикӕйы экономикӕйы райрӕзтӕн у стыр пайда. Афтӕмӕй банкы ӕххуысӕй афӕдзы ӕрдӕгмӕ ног цӕрӕнбынӕттӕ самал кодтой 270 бинонтӕ. Цӕгатирыстойнаг спортсментӕ ӕппӕтуӕрӕсеон турнир Панкратионӕй сластой 12 майданы. Ерыстӕ ацыдысты Майкъопы. Сарӕзтой сӕ Советон Цӕдисы хъӕбатыр Али Кошевы номыл. Чемпионаты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ сыгъзӕрин майдантӕ рамбылдтой Сабанты Георгий, Джусойты Сӕрмӕт, Четойты Лолитӕ. Ӕвзист майданты хицӕуттӕ систы Кобылты Ацӕмӕз, Бӕззаты Давид, Уаниты Даниил, Джиоты Хетӕг ӕмӕ Томайты Ян. Бронзӕ лӕвӕрттӕ снысан кодтой Ӕлдаттаты Альберт, Гаглойты Тристан ӕмӕ ӕндӕртӕн. Ирон командӕ ӕппӕтуӕрӕсеон турнирмӕ бацӕттӕ кодтой тренертӕ Ибрагим Гасанбеков ӕмӕ Тыбылты Батрадз. Аланы 2010-ӕм, зӕгъгӕ, ӕппӕтадӕмон турнир уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй ацӕудзӕн Дзӕуджыхъӕуы ӕвдӕм ӕмӕ ӕстӕм декабры. Уӕрӕсейаг богӕлттӕн ацы турнир уыдзӕн ахсджиаг. Йӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ снысан кӕндзысты нӕ бӕстӕйы иугонд командӕйы архайджыты Олимпиадӕмӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц Цӕгат Ирыстоны физкультурӕ ӕмӕ спорты министрадӕй. Ерысты архайдзысты атлеттӕ дыууын фондз бӕстӕйӕ, се хсӕн Уӕрӕсе, Америкӕ, Иран, Турк, Азербайджан ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕты минӕвӕрттӕ. Турниры фыццаг бон, ӕвдӕм декабры, ацӕудзысты рагагъоммӕ ӕмӕ ӕрдӕгфиналы тохтӕ. Кадджын уавӕры та йӕ байгом кӕндзысты ӕстӕм декабры. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ турнир арӕзт цӕуы Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй. Ныр та уал эфиры рекламӕ, фӕлӕ уӕм рекламӕйы фӕстӕ цы ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уый цыбырӕй фӕнысан кӕндзынӕн. Цӕгат Ирыстоны ӕхсӕнадон палатӕйы ног сконд йӕ куыст кӕнын райдыдта. Ныридӕгӕн равзӕрстой сӕрдары ӕмӕ снысан кодтой къамисты разамонджыты. Цавӕр хӕстӕ ӕвӕрынц ног уӕнгтӕ сӕ размӕ, ууыл ӕрдзурдзыстӕм нӕ уазӕгимӕ. Киносценарий Один рахиздзӕн киноисӕн фӕзмӕ. Цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты. Кинокӕсджытӕн цымыдисаг цӕмӕй уыдзӕн, радзурдзыстӕм ӕй. Ӕрбахӕццӕ та сты ног азы ӕвдисӕнтӕ дӕр. Иуӕй иннӕ рӕсугъддӕрӕй горӕты ӕмӕ районты рарӕнхъ уыдзысты зазбӕлӕсты базарты. Сӕ тӕфӕй уӕлдӕф кӕм ӕмӕ кӕд байдзаг уыдзӕн? Национ телеуынады комкоммӕ эфиры ахӕм хабӕрттӕ студийы Брытъиаты Феликс дарддӕр кӕнӕм нӕ куыст. Цӕгат Ирыстоны ӕхсӕнадон палатӕйы сӕрдарӕй ногӕй равзӕрстой Нинӕ Чиплаковайы. Ныридӕгӕн йӕ куыст кӕнын райдыдта. Уыдис сын фыццаг ӕмбырд дӕр. Архайдта дзы республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Фӕнысан кодта, адӕмӕн ахсджиаг чи у, уыцы фарстатӕ лыг кӕнын кӕй у палатӕйы сӕйраг нысантӕй иу. Ӕдӕппӕтӕй палатӕйы сконды ис 36 адӕймаджы. Снысан кодтой профилон къамисты ног разамонджыты ӕмӕ ведомствоты хсӕн къордты уӕнгтӕ. Ӕхсӕнадон палатӕйы сӕйраг хӕс у хицауад ӕмӕ цӕрджыты хсӕн ӕмгуыстдзинад хуыздӕр кӕнын. Ног сконды тыххӕй бӕлвырддӕр аныхас кӕндзыстӕм нӕ уазӕгимӕ. Уый та у ӕхсӕнадон палатӕйы граждайнаг ӕхсӕнады райрӕзты фӕдыл арӕзт къамисы сӕрдар Лазарты Эльвирӕ. Эльвирӕ, де зӕр хорз. Изӕр хорз. Бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтай абон. Ӕхсӕзӕм ӕмбырд уа ӕхсӕзӕм ӕмбырд. Йӕ сӕйраг хӕстӕ афтӕ радзур ма нын, сӕйрагдӕр хӕстӕ цавӕртӕ сты? Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны арӕзт ӕрцыдис 13 азы размӕ ӕхсӕнадон палатӕ. Дӕхӕдӕг ӕй загътай, сӕрмагондӕй кӕй кусы тынг ахсджиаг фарстатыл, ома ӕхсӕнад ӕмӕ хицауады куыст иумӕйаг кӕны ӕмӕ кӕм кӕрӕдзийы кӕм нӕ бамбарынц, уым сӕм фӕкӕсы, мӕ хуыздӕр кӕрӕдзийы фехъусынц. Знон ӕхсӕнады, ӕхсӕнадон палатӕйы фыццаг ӕмбырды архайдта республикӕйы сӕргълӕууӕг дӕр Битарты Вячеслав ӕмӕ уый дӕр ма йӕ ныхасы куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй абоны ӕхсӕнадон палатӕйӕн ис стыр, ома стыр хӕстӕ ӕвӕрд йӕ размӕ. Хъуамӕ иумӕйагӕй архайӕм, сӕ тыххӕй республикӕйы цӕрджытӕн сӕ цард фенцондӕр уа. Бирӕ лыггӕнинаг фарстатӕй уыцы фарстатӕ сты социалон ӕгъдауӕй, экономикон ӕгъдауӕй. Уӕдӕ, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй ныртӕккӕ республикӕйы кусы национ проекттӕ дӕр. Ӕвӕццӕгӕн ма дарддӕр бирӕ ныхас, фылдӕр аныхас кӕндзыстӕм уыцы хъуыдыйыл. Ӕмӕ уым дӕр ӕхсӕнадон палатӕ кӕны стыр куыст. Куыд ӕй загътай, афтӕмӕй зноны ӕмбырды мах равзӕрстам ногӕй сӕргълӕууӕгӕй Нина Чиплаковайы, йӕ дыууӕ хӕдивӕджы, уымӕй уӕлдай ма фӕбӕрӕг кодтам профилон къамистӕ дӕр. Йе русы къамистӕй алчидӕр йӕ размӕ сӕвӕрдзӕнис кӕмӕндӕрты дзывӕрдтӕ ӕрцыдысты, лыггӕнинаг фарстатӕ ӕмӕ сӕрмагондӕй бакусдзӕн уыдоныл. Именно йӕхи профильмӕ гӕсгӕ. Цал профилон, цал профилы сты уыдон та? Афтӕ Кӕд фӕндзӕм ӕмбырды уыдис ӕхсӕз, уӕд ног ӕмбырды та ис авд къамисы. Райхалинаг фарстаты тыххӕй загътай, лыггӕнинаг фарстатӕ. Уыцы фарстатӕй раздӕр фӕндзӕм ӕмбырды сконды цы сын бантысти хорзырдӕм ӕмӕ сын цы ӕхсӕз ӕмбырды размӕ та сӕ размӕ цы баззади, уый тыххӕй? Ӕвӕццӕгӕн, фарстатӕ никӕд фӕуыдзысты, кӕд ӕмӕ тындзӕм сӕ тыххӕй цард хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕна, уӕд нӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кусын хъӕуы. Кӕрӕдзийы дӕр бамбарӕм, ома ӕхсӕнад кӕрӕдзийы куы нӕ бамбарой, гражданон ӕхсӕнад, уӕд нӕ царды ницы ивддзинӕдтӕ цӕудзӕнис. Куыд ӕй загътон, афтӕмӕй палатӕ бакодта стыр куыст, ома экспертон куыст кӕнӕм. Дыууын дыууӕ закъоны, федералон закъоны ацыдысты ӕхсӕнады экспертизӕ. Ӕмӕ арвыстам нӕ хъуыдыйӕдты федералон парламентмӕ дӕр. Экспертизӕ куы фӕцис, уӕд сӕ сӕрмагондӕй арвыстам уыдоны. Алы закъонын йе ркасты архайы ӕхсӕнадон палатӕ. Ис нын бар, цӕй тыххӕй нӕхи парламент, республиканон парламенты съезды махӕй исчитӕ, ома палатӕйы уӕнгтӕ кусой сӕрмагондӕй, уыцы бар нын дӕтты ахӕм, ома, куыд ӕй зӕгъон растдӕр, нӕ бон у бакусын, парламент куы ркӕса цыдӕр закъонмӕ, парламент куы йӕ размӕ нысантӕ куы сӕвӕры, уыцы фарста алыг кӕнын хъӕуы закъонмӕ гӕсгӕ, уӕд ын ӕхсӕнадон палатӕ та йӕхи гъдауӕй ӕххуыс бакӕны, нӕ бон цӕмӕй уымӕй экспертон ӕгъдауӕй. Уымӕн ма йӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй ӕхсӕнадон палатӕйӕн сӕрмагондӕй йӕ йӕ куыст у рекомендацион характер. Ома нӕ бон у рекомендацитӕ раттын. Хуыздӕр уаид афтӕ куы бакусиккам, хуыздӕр уаид афтӕ куы бакусиккам. Нӕ бон закъон райсын нӕу, нӕ бон закъон ӕрхъуыды кӕнын нӕу, фӕлӕ йыл нӕ бон у бакусын. Ӕмӕ куыд загъта республикӕйы сӕргълӕууӕг, иу хатт ма йӕ зӕгъдзынӕн, нӕ абоны сӕрмагонд домӕн у, цӕмӕй алы адӕймагӕн йӕ цард фенцондӕр кӕнӕм. Нӕ бон цас у, уыйбӕрц. Уӕ куысты руаджы ивддзинӕдтӕ уыцы закъонмӕ ис бахӕссӕн? Афтӕ. Уыды. Куыд загътон, нӕ рекомендацийы фыст ӕрцӕуы, ома рекомендаци мах кӕцӕй райсӕм, бакусӕм ыл. Кӕмдӕр къахӕй ацӕуӕм, кӕмдӕр фӕрсгӕ бакӕнӕм, кӕмдӕр ӕндӕр цыдӕр ӕгъдауӕй, ӕмӕ нӕм кӕронбӕттӕны рацӕуы рекомендаци. Уыцы рекомендаци ныффыссӕм хицауадмӕ арвитӕм, ома парламентмӕ дӕр, правительствомӕ дӕр, куыд алы, алы, куыд ӕй зӕгъон, алы уырыссагау хуыйны алы уровеньмӕ дӕр. Республикалон уровеньмӕ, федералон уровеньмӕ дӕр. Ис нӕм ахӕм бартӕ. Бузныг, Эльвира. Ахсджиаг фарста национ проекты кой кӕд скодтам, йӕ уӕд нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕ, ӕвӕццӕгӕн, бирӕтӕ нӕ зонынц, иннӕрдӕм бастдзинадмӕ нӕ обратная связь кӕй хонынц, зӕгъгӕ, уый та куыд кусы, стӕй кӕдӕм хъӕуы цӕрджыты цӕуын ӕмӕ уыцы бастдзинадӕй спайда кӕнын? Ӕгӕр куыдӕй зонӕм, афтӕмӕй абон республикӕйы кусы национ проект Растӕй нӕ национ проекттӕ. Уыдон ӕххӕстгонд уыдон цӕуынц. Уыдон уыцы национ проекттӕ адӕймагӕн йӕ царды алы фӕзилӕн дӕр ӕрбамбырд кодтой ӕмӕ йыл кусынц. Уый дын ӕнӕниздзинад, уый дын ахуыр, уый дын ӕндӕр цыдӕр фарстатӕ лыгкӕнинаг. Нӕ? Йӕ куы райдыдта кусын национ проектӕн сӕ ратындзӕн куы фӕбӕрӕг кодтой, уӕдӕй абонмӕ ӕхсӕнадон палатӕйы уӕнгтӕ сӕрмагондӕй кусынц уыцы проектыл. Кӕм контролы хуызӕн, кӕм нӕхӕдӕг куыд цӕрджытӕ, афтӕ бахауӕм уыцы проектмӕ ӕмӕ алы хуызы дӕр нӕ хъӕппӕрис ӕвдисӕм. Ма цавӕр мадзӕлттӕй пайда кӕнут? Фарста кӕд сӕрмагондӕй лыгкӕнинаг вӕййы, уӕд фылдӕр хатт ӕхсӕнадон палатӕ скӕны горячий лини. Телефонӕй ӕрбадзурӕн вӕййы ӕмӕ комкоммӕ бастдзинады фӕрцы, нӕ? Ӕмӕ республикӕйы цӕрджытӕ фӕзӕгъынц. Сӕ хъӕстытӕ дӕр, сӕ курдиӕттӕ. О, раст цы нӕу, кӕм нӕ кусы уыцы национ проект. Ӕмӕ дарддӕр уыцы уымӕ куыд куы нӕм ӕрбадзурынц, ӕмӕ куы бамбарӕм, цы фарста лыггонд нӕу, уӕд ууыл бакусӕм, ӕмӕ уырдыгӕй дарддӕр нӕ... Иу номырмӕ гӕсгӕ у, Эльвира, ӕви цалдӕр номыры? Иу номырмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ йын зӕгъдзынӕ махӕн дӕр? Нӕ зӕгъдзынӕ. Ӕхсӕнадон... Нӕ йӕ зонын, ме уый тыххӕй нӕ зӕгъдзынӕн, сусӕгдзинад нӕу. Бамбӕрстон. Ӕхсӕнадон палатӕ консультативон куыст дӕр кӕны, мӕнӕ уӕлдайдӕр ӕнӕкоммерцион куыстуӕттимӕ, цӕмӕй гранттӕ, президенты гранттӕ сӕрмагондӕй цӕмӕй рамбулой, уый тыххӕй арӕзт вӕййынц семинартӕ дӕр. Уыцы семинарты куыст та цас ахадгӕ ӕмӕ цас пайда? Фӕстаг аз республикӕйы ахӕм семинартӕ уыди дӕсӕй фылдӕр. Ӕмӕ сӕрмагондӕй ӕхсӕнадон палатӕйы хъӕппӕрисӕй ӕрбахуыдтам-иу мӕнӕ гранттӕ чи дӕтты, сӕрмагонд грантдӕттӕг та у президентский фонд. Ӕмӕ уыдонӕн сӕхи кусджыты, цӕй тыххӕй мӕнӕ кӕй загътай, уыцы некоммерцион ӕхсӕнадтӕн бамбарын кӕна, грант ныффыссын тынг зын хабар у. Ома бирӕ бакусын хъӕуы, гӕххӕттыты куыст дӕр дзы тынг бирӕ ис. Нӕ? Ӕрхъуыды кодта адӕймаг, бакусын код, ӕрхъуыды кодта цыдӕр царды фӕзылды грант ӕмӕ йыл бакусын хъӕуы. Уый дӕ хъуыды цӕй тыххӕй раст гӕххӕтмӕ фӕхӕццӕ уа ӕмӕ дарддӕр, уый тыххӕй дын хъуамӕ чидӕр, ӕвӕццӕгӕн, бацамона, куыд ӕй ныффыссын хъӕуы, цы домӕнтӕ йӕм ис, ӕмӕ уыцы фондӕй ӕрбахонӕм мах сӕхи кусджыты, мӕ сын дон раст бамбарын кӕнынц. Мӕнӕ йӕ афтӕ фыссын хъӕуы, йӕм раст нӕ вӕййы, тынг арӕх ӕрцӕуы ахӕм рӕдыдтытӕ. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй ацы аз ӕппӕт фылдӕр гранттӕ рамбылдтой нӕ некоммерцион ӕхсӕнадтӕ. Йӕ фароны гранттӕй мӕ бон фӕбӕрӕг кӕнын у Рубайты Аленайы грант. Сӕрмагондӕй йӕ цӕмӕ зӕгъын Рубайты Алена, уымӕн мӕ уый йӕхӕдӕг у ӕхсӕнадон палатӕйы уӕнг. Уымӕн йӕ грант сӕрмагондӕй хуындис цард бахъахъхъӕнын. Ӕвӕццӕгӕн, сылгоймаг царддӕттӕг у. Мӕ хаттӕй-хатт йӕ царды ахӕм фӕзилӕн вӕййы, ӕмӕ йӕ ныфс нӕ фӕдары, йӕ сывӕллон кӕй схӕсдзӕни, уый. Ӕмӕ йӕ куыд цардмӕ нӕ ратты. Мӕ цӕй тыххӕй сылгоймӕгтӕ уыцы рӕдыд ма кӕной, йӕ ууыл кусы сӕ ӕхсӕнад. Ӕмӕ бахъахъхъӕдтой, о, бахъахъхъӕдтой сӕ дӕ цардӕй фылдӕр. Мӕ кӕд уыцы проект Аленӕ куы хъуыды кодта, уӕд тыхсти ӕрмӕстдӕр республикӕйы куыд ӕй зӕгъон, цӕрджытыл нӕ, уӕд абон уыцы грант ацыди дарддӕр, ӕмӕ сси федералон проект. Уый ӕндӕр ивддзинӕдтӕ бахаста, ома фылдӕр ӕхцайы фӕрӕзтӕ ратдзысты, йӕ авналӕнтӕ фӕфылдӕр уыдзысты ӕви куыд? Йӕ авналӕнтӕ фӕфылдӕр уыдзысты, уый дӕр раст у. Уымӕн ма кӕд чызджытӕ рамбылдтой 7 милуаны, сӕрмагондӕй республикӕйӕн, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, федералон ӕгъдауӕй иннӕ республикӕты фылдӕр ӕхца райсдзысты ӕмӕ фылдӕр цард бахъахъхъӕндзысты. Куыд фӕзӕгъынц, сывӕллон царды дидинӕг у. Мӕ уыдон бахъахъхъӕдтой, зын куыд зӕгъын, афтӕмӕй 100 цардӕй фылдӕр. Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг уый тынг хорз проект у мӕ тынг хорз хъуыды у мӕ зӕрдӕ дардзыстӕм дарддӕр дӕр ӕнтыстджынӕй кӕй ӕххӕст кӕндзӕни. Бузныг, Эльвира, ӕнӕкоммерцион куыстуӕтты тыххӕй аныхас кӕнӕм. Сӕ куыст цас ахадгӕ у ныртӕккӕ? Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй ӕнӕкоммерцион ӕхсӕнадтӕ ныртӕккӕ хонынц, куыд ӕй зӕгъон, нӕ паддзахады фӕндзӕм хицауад. Тыхджын сты. Сӕвналӕнтӕ тынг бирӕ сты. Фӕстаг рӕстӕг сӕ цард аивта, афтӕ искуыд фӕхъомысджындӕр сты, Активондӕр сты, хъомысджындӕр фесты. Ермана ӕрдӕбон фарста грантты кой кодтам, ӕмӕ сӕм уыцы гранттӕй кӕд хауын байдыдта материалон ресурс, уӕд уый руаджы фӕныфсджындӕр сты, фӕтыхджындӕр сты. Ма Бауырныдта сӕ. Бауырныдта сӕ, Мӕ зӕгъын фӕнды, 900-ы онг хӕццӕ кӕнынц нӕ ӕхсӕнадты афтид республикӕйы. 900-йы. Уый тынг бирӕ у, мӕнмӕ гӕсгӕ, тынг бирӕ у. Фӕлӕ мӕ цы фӕбӕрӕг кӕнын фӕндид, уый зоныс, йӕ хъӕуты мӕ районты тынг къаннӕг сты, гыццыл сты, нӕ фаг кӕны. Цӕй тыххӕй гражданон ӕхсӕнад размӕ цӕуа ӕмӕ цард гражданон ӕхсӕнады йӕ рӕзгӕ уой, тыххӕй мӕмӕ гӕсгӕ хъуамӕ ноджы фылдӕр уой. Республикӕйы, куыд зӕгъон, республикӕйы бирӕ сты, фӕлӕ йӕ куы зӕгъӕм, Ӕрдоны район, Мӕздӕгы район, Алагиры район, уӕд дзы ссардзыстӕм авд, аст, кӕмдӕрты хӕццӕ кӕны сӕ нымӕц дӕсмӕ. Науи та, зӕгъын, 900 сты республикӕйы. Бузныг, Эльвира, бирӕ фарстатӕ ма мӕм и дӕумӕ, фӕлӕ гӕнӕн нӕй, нӕ эфир дӕр къаннӕг у, мӕ фӕрстӕм мын бӕлвырд дзуаппытӕ кӕй радта, уый тыххӕй та дын стыр бузныг. Фӕхондзыстӕм ма дӕ иннӕ эфирмӕ дӕр. Стыр бузныг дын. Стӕ ма нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕн сӕ зӕрдыл иу хатт ӕрлӕууын кӕндзынӕн. Абон ӕм уазӕгуаты у Цӕгат Ирыстоны ӕхсӕнадон палатӕйы граждайнаг ӕхсӕнады райрӕзты фӕдыл арӕзт къамисы сӕрдар Лазарты Эльвира. Ныхас кодтам палатӕйы ног сконды тыххӕй. Цавӕр хӕстӕ ӕвӕрынц сӕ размӕ ӕмӕ цӕуыл бакусын хъӕуы, ууыл. Абон Цӕгат Ирыстоны Хетӕгкаты Къостайы мемориалон хӕдзары схорзӕхджын кодтой конкурс «Къостайы 160 азы архайджыты». Конкурс арӕзт ӕрцыд журнал «Ногдзау-ы» разамынды хъӕппӕрисӕй. Уыдон сын радтой кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Уымӕй уӕлдай ма сын Къостайы мемориалон хӕдзары сарӕзтой экскурси. Ацы конкурс бацӕттӕ кодтой социалон хызӕгты фӕлгӕты. Арӕзт ӕрцыд фыццаг хатт. Бацархайдтой дзы бирӕ адӕм. Алкӕй дӕр бафӕндыд ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕджы ӕмдзӕвгӕтӕ бакӕсын ӕмӕ сӕ роликты хуызы интернеты тыгъдадмӕ бахӕссын. Архайджытӕ бирӕ кӕй уыдысты, уый тыххӕй конкурс аразджытӕн уӕлахиздзау равзарын зын уыд. Фӕлӕ адӕм социалон хызӕгты сӕхӕдӕг кӕй ӕвзӕрстой, уыдоны фылдӕр хъӕлӕстӕ чи райста, уыдон нысангонд ӕрцыдысты раззагдӕртыл. Ӕппӕты фылдӕр хъӕлӕстӕ райста Цӕргӕсты Мӕдинӕ. Дыккаг бынат та лӕвӕрд ӕрцыд Тезиаты Дзерассӕйӕн. Уыимӕ ма журнал «Ногдзау-ы» номӕй Бӕттиаты Мӕдинӕ хорзӕхгонд ӕрцыд кады гӕххӕттӕй. Кӕм рӕзынц, кӕм цӕрынц дӕ хотӕ, дӕ мад, Тӕхуды, тӕхуды, кӕмӕн ис дӕ цард. Зӕгъӕм, мӕнӕ абон уӕлахиздзау чи сси Цӕргӕсты Мӕди, уымӕ ууыл схъӕлӕс кодтой 2000 адӕймагмӕ хӕстӕг. Уыимӕ ма иннӕ чызджытыл дӕр Тезиаты Дзерассӕйыл дӕр 16000 адӕймаг схъӕлӕс кодтой. Ноджыдӕр ма нӕм уыд иу чызг абон цӕйдӕр уавӕрты тыххӕй ныл нӕ сӕмбӕлыди. Нӕхи журнал номӕй та ма нӕ бафӕндыди схорзӕхджын кӕнын ноджыдӕр ма иу чызджы Дзерассӕйы. Тынг ӕхсызгонӕй бацархайдтой адӕм, тынг ӕхсызгонӕй бацархайдтой сывӕллӕттӕ дӕр. Фӕнды нӕ, цӕмӕй ӕрвылаз ацы конкурс кӕнӕм, уый тыххӕй ме бамбӕрстам, сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы, чи сӕ кӕсы, уыдон зӕрдӕмӕ дӕр цӕуы. Цыфӕнды конкурс куы фӕкӕнынц хистӕрты хсӕн дӕр, кӕстӕрты хсӕн дӕр, уӕддӕр мӕнмӕ гӕсгӕ арӕзт хъуамӕ уа кӕстӕртырдӕм. Уымӕн ӕмӕ мах кӕстӕрты хъомыл кӕнӕм. Къостайы ном, Къостайы сфӕлдыстад. Мах абон кӕстӕртӕн куы нӕ бамбарын кӕнӕм, Къоста чи уыди ирон адӕмӕн, ӕнӕхъӕн дунейӕн дӕр, фӕлӕ ма ирон адӕмӕн чи уыди, уый сӕ хъуамӕ бамбарын кӕнынмӕ сӕ дадзинты хъуамӕ ацӕуа Къостайы фарн, Къостайы ном. Цӕгат Ирыстоны райдайдзысты исын ног киноныв «Один». Уый тыххӕй нын радзырдта сфӕлдыстадон къорд. Кӕртимӕ тох, хӕстон архайдынмӕ бӕхты дугъ, сценарий ныффыста Джусойты Мурат. Йӕ бындурыл таурӕгъ. Незаманты чи цард, ахӕм хъайтартӕ Уттан, Кришна, Будда. Сӕрмагондӕй Уттан стӕры цӕгатмӕ куыд ацыд, уый тыххӕй. Сценаристты фӕнды равдисын, индоирайнаг дуне ирон фольклоримӕ куыд ӕнгом баст у, уый. Киноныв исын райдайдзысты 2002 азы райдиан. Ныридӕгӕн уал систой тизер. Бацӕттӕ йӕм кодтой каскадерты труппӕ Уртаты Эльбрус сӕ разамонӕг афтӕмӕй. Бӕстон ныв сисынӕн хъӕуынц фӕрӕзтӕ, уыдонӕй та проект аразджытӕ сты къуындӕг. Кинонывы исдзысты Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ Сау денджызы был. Хъаздзысты дзы ирон актертӕ дӕр. Сӕйраг режиссер Дзусты Барисы ныхӕстӕм гӕсгӕ, проект хъӕуы Цӕгат Ирыстоны кинематографийы сӕндидзынӕн. Дело в том, что в советском кино Хъуыддаг афтӕ у, ӕмӕ советон кинойы дӕр, уӕрӕсейаг кинойы дӕр ис ахӕмтӕ, куыд Александр Невский, Петр Первый. Мах национ хъайтартӕ та никуы ӕвдыст цӕуынц. Уый тыххӕй мӕ фӕндид, ахӕм киноныв куы фӕзынид, уый. Цӕмӕй нӕ фӕсивӕдӕн фадат уа йӕ истори ӕмӕ эпосимӕ базонгӕ уӕвын, нӕ фыдӕлты цардыуагимӕ дӕр. Бирӕ цыдӕр фӕндтӕ мын ис, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ивдзысты уыдон нырма. Бон-изӕрмӕ бадын, ныв кӕнын, ныртӕккӕ ахуыр кӕнын, кинотӕм кӕсын, статьятӕм кӕсын. Мӕ фылдӕр мӕ фылдӕр темӕтӕ фӕзыны, кӕсын абадты нӕ сагат ӕфсымӕртимӕ. Уый тыххӕй мӕ фӕнды ацы хъуыддагы дзӕбӕх рӕсугъд бавналӕм, мах сауфарсын ацы хъуыддаг рауайӕд. Дзӕуджыхъӕуы 15 декабры байгом уыдзысты заз бӕлӕстӕ кӕм уӕй кӕндзысты, ахӕм базартӕ. Ӕппӕты егъаудӕртӕ фӕзындзысты Олимпаг парчы цур, Мӕскуыйаг уынгыл ӕмӕ Доваторы проспект фарӕстӕм хӕдзары раз. Уымӕй уӕлдай ма Дзӕуджыхъӕуы байгом уыдзысты Ног азы бӕрӕгбоны армукъатӕ. Уым та балхӕнӕн уыдзӕн алыгъуызон хъазӕнтӕ. Ног азы фидауцтӕ сласдзысты Саратов, Самара ӕмӕ Ульяновскы облӕстӕй, стӕй ма Канадӕйы дӕр. Горӕты администрацийы курдиатмӕ гӕсгӕ заз бӕлӕсты аргъ фарон куыд уыд, афтӕмӕй баззайдзӕн. Афтӕмӕй заз бӕлас балхӕнӕн уыдзӕн 400 сомӕй. Уыд нӕ программӕйы фӕстӕ хъусынгӕнинаг бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайтыл Ирыстон ТВ-йыл нӕ ног фембӕлдмӕ.